Si t'es un humain et tu penses que les pirates c'est un truc de blanc, reste jusqu'à la fin. Pendant l'âge d'or de la piraterie, entre 1650 et 1730, 20 à 30% des pirates étaient noirs. Des hommes arrachés aux navires négriers, enchaînés comme du bétail, qui, une fois libérés lors des mutineries, devenaient les hors-la-loi les plus redoutés de l'Atlantique. Et au milieu de cette vérité qu'on a enterrée, il y a un nom qu'on ne t'a jamais appris. Diego Grillo, un afro-cubain né de mère esclave, arraché enfant aux corsaires, réduit en esclavage, puis devenu capitaine d'un navire de 70 canons. Le gars attaquait les galions espagnols, libérait des captifs africains et ridiculisait les armadas entières. L'Espagne l'appelait El Mulato Diego. Les archives l'ont enregistré, Hollywood comme d'hab l'a effacé. Et il n'était pas seul. Il y avait Black César, seigneur de Biscayne Bay, allié de Barbe Noire, John Julian, marin africain du Ouida, premier pirate noir jugé aux États-Unis, ou Francis Cartier-Maître sous Sted Bonnet, consigné dans les procès coloniaux. Tous avérés, tous documentés, tous disparus de l'imaginaire collectif. Pourquoi ? Parce que reconnaître que les pirates étaient souvent des noirs, qui brûlaient les navires négriers, ça casse un peu le mythe du blanc qui nous a sauvés et libérés, tu connais. Bref, la vérité, c'est qu'ils la cherchaient eux aussi, la liberté. Ils se battaient pour elle, littéralement, et l'histoire les a sabordés une deuxième fois. Oublier ces pirates, c'est rejouer la même escroquerie culturelle qu'avec les cow-boys noirs, et cette fois, on remet juste les pendules à l'heure.